Udah lah. Jam 7. Cek isi kertas sepatu. Nah, agak tonan bel ci. Panik. Udah. Ujan né nyak teka masuk nah. Ah, mancing sada nyak wayah nyak bagus nah. Coba takon dulu. Ya, Gus. Engkén? Nyak mancing mai? Iya, kan lainan kan, lainan jadi kliwon sing dadi mancing. Oh, masih. Nah, yang milu-milu kan? Nak wani apa ngetap? Nah, men kéto coba kan takon nyak emek malu. Lah, nah, nah, nah. Eh, seduk asal mak makan saren tu. Mek, nasi, Mek. Apa kalau dalam? Apa aja ada. Mek, saya misi bé. Bé apa? Nih, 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 nih. Sayur dah, nih, nah, sengkeh lu. Ya. Bé sing misi don ngén bang mah tai. Nah, kang bang. Bejaga lah. Alih sadar biar wayahnya bagus. Ijo tuh. Mancing lah, Bék. Ijo mancing. Di tukad dauh. Tukad ijo. Dauh. Kajeng Kliwon ini. Bang. Bagus, bagus, mancing yuk. Mé balik dong Putu, coba takon Mék, dék Mék bangé pesu. Mék, Mék, dadi yang pesu mancing jak Putu jak Wayan. Dija kal mancing? Dauh di tukad dauh, Mék. Mih di tengah alas kal mancing dong, di peken meli bé to. Sing tawang rainan tenget jani. Ya, bang nak yang pesu, Mék. Nah, nah, men kéto bang Mék é. Tak kuala deket sandikala. Nah, makasih, Mék. Wayan, Wayan, mancing yuk. Nah, entos Job, coba yang kal takon jak Mék lu. Mék, Mék, dadi yang mancing jak Putu jak Bagus. Nah, mu naé pesu jadi nak manin, masakep gén di kamar. Nah, nah. Gus, Yan. Gus, Yan, yang kal ngalih umpan malu nah, entos yang nah. Putu ijo kal ngalih umpan. Ada punyan tiing duur to. Oh, nah, nah. Léng sing maan apa-apa mancing ci. Umpan pula. Nah, léng tu. Siap, halo. Hei, ada nak ikan nih? Jangan apa takon, ada Putu dini. Nih takonan nih, oh nih. Heeh, lumayan ya bagus. OMG, hello, bukannya Putu bawa mulih. Awa, Jan. Mulih-mulih ya nah, mising ba yang nawang, Bu. Mulih-mulih ya nah, mising ba yang nawang, Bu. Hah? Jangan-jangan Putu kabin mama di. Wéh, wéh, jadi saya nak ngomong gitu. Tapi bisa jadi sih, Bu. Nah, jangan jadi raga kebalian kan, tapi tiang kayang malu nah. Nih, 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 nih. Swastiastu, Jero. Swastiastu. Durusang, durusang, malinggih, malinggih. Punapi nika tangkil ring griya ramé-ramé? Anak tiang sing mulih-mulih uli ngudi, Jero. Nggih. Éngkén kronologiné? Tiang ten tawang nika Wayan ten tawang. Tiang ten uning, Jero, Bagus mara uning. Pun ibi tiang jak Wayan jak Putu nika mancing di Tukad Dauhné. Terus I Putu ia ngalih gati di punyan tiingé. Lantas setengah jam, jak sing teka-teka I Putu, tiang jak I Wayan mulih lantasan. Coba tiang. Om Siwa Sudamam Sarira Sudamam Ati Sudamam Irama Swaha. Om Ang Durga Maha Bhairawi Suksma Irama Swaha. Lo ton, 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 ton. Kiki wong alit wani-wani ngusak kasekuan cala. Tekaning ngomong né tidong-tidong. Kerdia. Méh nika I Putu angkebang memedi, né jani lan munyiang cara besi-besi kénten pang ketemu putulan lan jalan-jalan. Bisa. Nggih, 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 Jero. Putu, Putu. Yan, Gus, coba gedeg-gedeg ditu, ditu, soalnya Jero nepuk ada Putu ditu. Dan langsung. Orang mau medit pertama lepasaken né kena wong né. Nonton sidang lepasaken no. Kita wipraya. Putu, Putu. Wipraya dusta kalanto. Situ, situ. Ika Putu, Bagus, Wayan, tulung Putuné. Bagus, Wayan, tulung. Putu matangi. Bagus, Wayan, tekan Putu. Enggak. Gus, Yan, apa mai kan? Nah. Putu, bin mani da melali kemu nah. Nggih. Nak perlu ditu, nak perlu sakti, nak mati gitu kan mereka. Ada nak pelih di bedik jak kebang. Biasanya nak ini pidan-pidan nak kebang langsung mati. Angkat, angkat Putu. Nggih, nggih, nggih. Nggih, nggih, terus. Tuh, né babang. Ada sakit, wé. Sakit, sakit. Ada, ada. Ba buin melali ka tukad, jumah gén olih simbar. Simbar ba ngelah. Mal buin. Rék lii né, Bos, senggol dong. Halo guys. Wah. Ya, kata-kata dari langit dulu ya, gimana hari ini? Hari ini sangat anjing sekali. Dari tadi pagi saya datang jam 10, baru kerja jam 1. Iya. Sangat lelah sekali. Dan juga Hari ini kita mau ngapain? Ya, kita bakso ya, guys. HP-nya, guys, Masako dengan daging pilihan Ajinomoto.